Xa umuntu ke ubhaptizo lungumfuziselo wokungcwatywa. Siyafana. Xa umuntu ebhubhe efake amazinyo egolide namacici, isidumbu sakhe siyalungiswa, akhutshwe amazinyo awayengazalwanga nawo, zisuswe izinto ezisezindlebeni owayengadalwanga nazo. Awubhaptizwa nezinyo legolide nelesilivere. Senzela naba bakwinkolo khona abantu abazosuka eDurban, basuke eKapa, basuke ba-indicate ubhaptizo. Senzela uba ngaba ubenele thamsanqa lokuzenza kakuhle, uphinde uyodibana nogqirha akususe before ungcwatywa. Asicompromise ke thina sifaka umuntu emanzini, simfaka ngokwezwi, kuba njengoba sibhaptiza abantu nje asinibhaptizele uba nibe ngamakholwa kuthi. Hleze singaphinde sinibone, ngeke siningcwabe noningcwaba icawe zenu zikhona zokuningcwaba. Owethu umsebenzi kukunibizela ebukumkanini bukaThixo. Noba nibhaptizwe kule cawa kuyo asithi phuma, sinayo loo nto. Qha into esiyenzayo thina sithunywe kulungisa umzimba lo kaKristu. So xa sinibhaptiza according izwi. Siyavana. Yes, usezeba uba ngaba wena unezinyo legolide, you are interested ukubheka emanzini, uzawuqala ulungiswe ube ngumuntu. Bazalwane, xa umuntu eguqukile ubuyiselwa back kwinto uThixo ebeyiyo. Ngamanga la athi sowuguqukile, uphinde uzifakelele izinto uThixo angazange akudale nazo. Incwadi yamaRoma ithi abantu bayasola ngokudalwa kwabo kuThixo, bazikhala bathi uThixo wasenza sangabiyo lento ufuna sibeyiyo. So uguquka zicawe ziziyeka abantu beguqukile babe yilento bayiyo namhlanje. Xa umuntu eguqukile uyalungiswa. Ovana umuntu otshatileyo lo, xa indoda itshatile ifanele unxityiswa ngumkayo. Xa iphuma indoda inganxibanga kakuhle, kujonga uba uphume kanjani, ubephuma kake. Fana nomfazi xa iphume ehamba kakubi, iphi indoda yakhe, ngoba isidima somnye sikomnye. Uba indoda yiva xa kuthiwa ukunxiba kakuhle, iphuma benenkani, izawubonakala abaphandle uba iphume ingenamfazi, ayinamfazi lo, iyahlalisa. Umsebenzi womfazi kukunqanda, umsebenzi wendoda kukunqanda. Umsebenzi kamfundisi kukukhuza abantu babe right. Into nale nto uba kuthiwe ungumfundisi ungenacobo lukaThixo, ungenamoya ingcwele, uphiwe nje igama kuthiwa mfundisi, soze ukwazi ukukhuza umntu, ngoba wena uphiwe igama lasecaweni, unikwe isikhundla ungumfundisi. Nomoya ingcwele akangqinanga, awunamoya. So abantu ngokukhona kuthiwa mfundisi. Baninzi abefundisi namhlanje bebahlanu ebandleni elinye, bebathandathu ebandleni, kodwa abantu abebonakala uba abanamfundisi abantu, because bathile abantu amagama. Icawe ke le, ningandicaphukela xa nithanda. Icawe. Umfundisi umsebenzi wakhe akawoyika amakholwa ukuwalungisa. Zine izinto ezenziwa ngumfundisi: uyasiphula, uyadilisa, uyajabalalisa, atyale. Akatyale engajabalalisanga, uyancothula kuqala. Ezinto sifika nazo zincothulwa ngumfundisi. So ungabikho komfundisi emabandleni kwenza amakholwa abe yile ngxuba kaxaka esingayazi. Nabantu ke xa bezawubhaptizwa
Kufuneka sibalungise. Umuka kanje isidumbu siyalungiswa. De kuthiwa siyanxetyiswa nokunxetyiswa. Sikanywe nokukanywa isidumbu. Newifu asikubhaptize nayo. So kungabi sayoyithungela iwifu kuba izawuxonyulwa ngela xesha. Fana nefiber le asikufaki nayo. Sifuna uyiqhaqe, sikufake nenwele owazalwa nazo. So funeka ube ready. Senzela abantu balibhaptize kuba bazazi izinto ekungenwa nazo phanga phakathi. Afakwa nefiber phakathi uthungele inwele. Ufakwa wena original yakho. Nesibhaptize wena bo. Nesidumbu manje siyasuswa ifiber isiwe izawunxitywa ngabaseleyo iwave. Then kukanywe zanwele zakhe. Neze nithi xa nibheke esingcwabeni nithi sicela umbona lo mntu nimbone uba ufake laa nto iyakhululana nezanzipho ezifakelelwayo ziyasuswa. Yiyo ke le nto uPaul uba ufike emabandleni ke ngoku zingekho ezanzipho zifakelelweyo. Ungeke babona abantu bamacici because abantu bebewakhululiswa amacici xa bengena emngcwabeni bafile. Awuzo xa uvuka pha ubuyele emacicini uvuka ungulaa mntu. Yole nto amabandla ke ngoba bengenamacici engenazo inzipho ezifakileyo kuba ubhaptizo kuyofiwa pha. Kuyofiwa pha. Ndiva kuhle. Yole nto ke thina besingena abantu bamacici nazifibers bekufiwa pha fiwa. Kuvuka umuntu ophilileyo omtsha. Amadoda ayafa ziwive so 3,000 or 7,000 or 10,000. Ivangeli elakudala elasikholwa ezonweni. Ivangeli elakudala elasikhulula zonweni sesithi lilo ivangeli sesithi lilo ivangeli. Zezo zinto ke esithanda uba sinixelele ngoku kwenze bulungise kwangoku ulungiselele ukungcwatshwa. Sime ngenyawo bathandeka. Niyalifuna eli lithi lithathe okanye uliyeke kunobula imfamfati alityiwa umuntu ongenamazinyo. Ubuyaqonda uba uzolungelana nalo ungamsalitry ngoba uziwabona amandla alo. Eli lasinceda lasikhululela abazali bethu. Lasikhululela abazali bethu. Lasikhululela abazali bethu. Abanye abantu ke babhalwa nokubhalwa. Funeka sizame into yoba sizilungise. Ningabusabuyela muva. Eli vangeli lilo ongalethemba. Siyafana. They understand emabandleni ininzi into ekhoyo kodwa njengoba sawubhaptiza thina sawubhaptiza ngezimpawu. Foka Mhlundlu sinika i-teaching yezwi. Mina benixibisa nje uba sinxiba kanjani senze sizawuzithetha izinto phambili kodwa kwangoku sithetha ezi zifuna ukulungiswa ongeke ukwazi uvela uthi kusese zilungile. Sifuna uzinika ithuba lobo uzayisusa njani into ethile uzawuthini njalo.
iSathane ezana uThixo kwendincedile siyavana uThixo wenze njani indoba ivangeli eli silipreachayo siyaliphila siyalenza sihlala ngalo siphila lona phayika mina ndithenge kwiziwivi sathenga iziwivi sathenga inix andisayi kufiber nabantwana bam beluka nje ngenwele zabo yo ndinceda ke ndizela amantombazana amahlanu bendawufa njengale ndoda ndiyo owe6 ngunina dilanyulelwe livangeli oza mfaka mdlulu sothandaza siyezwini lenkosi alwaze lwangedlula